Somebody just comment and seh, "Ask Miss Triple why she ever hide her man." Mi know Miss Triple man. Mi nuh know him. Everybody know mi man. Mi nuh know him. Yuh nuh know her man, mi know her man good. Yuh see, who nuh know mi man, a nuh somebody weh frequent pon mi page. 'Cause mi man always deh and deh bother mi. Yeah, yuh nuh know Triple man. It's just that mi nah go front up it, 'cause man embarrassing. When mi tell yuh something, a one thing fi post something man here, there, everywhere, and then when yuh and di man lef and is a new man, yuh feel like a dog, yuh shame. 'Cause yuh want people a seh, "No, she can't change man." And then yuh embarrass. When dem embarrass yuh and yuh post dem, listen to mi. That's how different people feel. But it a same way wi do, man. So, Miss Triple, somebody seh fi ask if yuh man ever beat yuh yet. No, no, this a man weh mi deh wid never put hand pon mi, praise Jesus. Mi come out a dem lifestyle, like, thank God. He used to happen though. Is that new man? Well, mi, I wouldn't call him new, 'cause long time mi and him deh now, but it used to happen to mi, praise Jesus, that man a never touch mi yet. Yuh know? Miss Triple. Long how you been, all ears? See, I get Alright, Gold God. Yeah? Gold God, yuh mi a go ask a question, Gold God. Gold God, when a woman a give bun and nah give bun wid respect, dem deserve lick, though. Mi nah seh no woman deserve no lick still. No, I nuh seh definitely deserving, but when a woman a give bun and a front up wid it, and a do things fi him man find out, she deserve a lick. No, a who, Rosalie yuh a talk? A cyaan mi him a talk bout, a mi a know this. Gold God, yuh mix up. No, mi know, but mi nuh know. A must Rosalie, 'cause him and Rosalie did deh. So a must Rosalie him a talk, and Rosalie did a give bun, and Rosalie man clot her. So, and Rosalie did a give bun without respect. So much, guys. Rosalie man did a give bun without respect. So a must that. Haffi be that. Wah yuh a talk bout? Mi nuh understand wah yuh a talk bout, yuh know. Alright, yuh ask mi, wah, ask mi bout di question. I forget di question. Alright, yuh see, yuh haffi forget it. Yeah, man, yuh mix up. No, Rosalina yuh ask bout. Dre seh yuh mix up. Lord God. No, but from, hold on. Yuh know wah mi sure seh a Rosalina, Miss Triple, when mi and him did a play earlier and a Rosalina did a talk bout, a same thing him did a ask, but true Rosa deh yah now, him nuh waan talk bout it front her face. Seh, man, yuh spoil. What were you talking about? Di same old goddamn thing him a seh. So a true Gold God, a true Rosaline a give bun without respect. Yuh see mi? And a loud up mi and her thing. And a mek di man a find out. So di man fi clot down her blow, 'cause if was mi, him woulda beat her bloodclaat. When mi a seh, Trey, yuh da beat Rosalie, and him a seh, yeah. Yo, people, nuh hear mi seh nothing like that. Rosa, yuh did over here, Rosalie. Yuh da hear it, 'cause inna di comment section, yuh hear everything. Gotta hear different things for regular people. No, Rosalina did deh inna di comment section, Rosalina. No, yuh see, nobody nuh hear no, him mix, if him mix up, right now this man was on Sian Lee. No, sir, Gold God, him bad. No, man, him also a Sian Lee. Yuh have a point. Yuh have a point. Sian Lee a mix up, yuh know. No, Sian Lee a dog when it come on to mix up, man. Seh